Exode chapitre 3, le verset 6, Dieu dit à Moïse, je suis le Dieu de ton père, Abraham, Isaac et Jacob. Je suis venu dire à un fils, si tu sais honorer ton père, tu recevras des bénédictions et tu vivras longtemps sur la terre. Alors, Good News Ministries International, recevant cette connaissance, nous avons trouvé grâce de recevoir le Père qui nous a ouvert la porte pour le ministère aujourd'hui. Alors, par la grâce de Dieu, ils seront avec nous pendant ces 12 jours de prière et de bénédiction du Père. Alors, par la grâce de Dieu, nous serons avec l'un de Père, l'apôtre Victor Sambou de Stuttgart, nous serons avec le pasteur Philippe Chango de Arène, nous serons avec l'apôtre Nestor Wembola de Munich et avec mon père dans la foi, l'apôtre Martin Ndongala de Borum. Alors ce sont les 12 jours d'alliance et de bénédiction du Père. Tu es serviteur, servant de Dieu, enfant de Dieu, c'est une occasion à ne pas manquer. De lundi à samedi, de 19h à 21h et dimanche de 11h à 14h30 et Dieu te fera énormément du bien. Que Dieu te bénisse. Bienvenue à tous. Shalom. Und man ehrt auch die On honore les sanctions et les grâces. Das heißt, man nimmt halt Papa auch m'a die dit, ganzen Namen. Bachanga mon Er hat fils. mir gesagt, man hat mir ein Messer gestochen Si je hier. peux le dire 2 fois. Er hat gesagt zweimal. 2 fois dans Zweimal. Man hat ein Messer gestochen. Von Leuten. Tout ça Das alles. à cause du nom de Jésus. Alles das wegen dem Namen Et Jesus. pour que moi et toi, Damit du und ich, nous puissions bâtir une œuvre à Cologne. damit wir wirklich ein Werk hier in Köln aufbauen können. Donc cela veut dire, Das heißt, mais je vous dis, ich sage euch, est-ce que vous comprenez ça? versteht ihr das? Et Dieu nous a fait grâce. Und Gott hat uns die Gnade Papa m'a erwiesen. donné beaucoup de sagesse. Er hat mir ganz viel Weisheit gegeben. Non, c'était incroyable. Nein, es ist Donc, wirklich sehr en même unglaublich. pas une heure, Nicht mal in einer Stunde j'ai réussi tout un livre. habe ich ein ganzes Buch Donc c'est comme bekommen. si je dois faire un livre bientôt là. Es ist so, als ob ich ein Buch Est-ce que schreibe. vous avez compris Habt ça? ihr mich verstanden? Papa m'a donné des conseils, Papa hat mir wirklich des Ratschläge, er hat mir stratégies. Strategien Non, gegeben. après ces 12 jours, nous allons recevoir Papa, Wir werden jetzt unseren Papa un homme de empfangen. Dieu très puissant. Wirklich ein Mann Gottes, sehr Alléluia. stark. Amen. Papa dirige plusieurs églises Wirklich, er leitet viele Ici en Kirchen Europe hier et in partout Europa dans le monde. und halt auch überall weltweit. et nous allons recevoir cette grâce ce Und wir soir. werden diese Gnade jetzt Est-ce que bekommen. en fait, quand papa dirige plusieurs églises, Und dadurch, dass er viele Kirchen toi tu vas leitet, diriger plusieurs entreprises. wirst du auch viele Unternehmen leiten. Amen. Et amen, na yo soki na Ein des Amen hat entreprises. aufgehört. Bakisa amen comme on a 10 entreprises. Komm noch mehr. Alléluia. Amen. Papa vient de très loin. Er kommt von ganz Il weit. vient de Stuttgart. Er kommt von Stuttgart. Alléluia. Amen. Et il est venu aujourd'hui spécialement pour nous. Und er ist nur für uns heute Il gekommen. avait beaucoup de programmes. Er hatte ganz viele Mais il Programme. m'a dit, parce que toi tu es mon fils, Aber er hat gesagt, weil du mein Sohn je bist, serai là. werde ich da Et sein. papa est venu. Und er ist gekommen. Est-ce que vous êtes prêts Seid ihr bereit, à recevoir votre grand-père? euren Großvater zu empfangen? Est-ce que vous êtes prêts Seid ihr bereit, à recevoir votre euren grand-père? Großvater zu empfangen? Il n'est pas votre père. Er ist nicht euer Vater. Il est mon père. Er ist mein Et Vater. il est votre Er ist grand-père. euer Donc Großvater. quand il me bénit, Das heißt, wenn vous êtes bénis les Seid doubles. ihr auch gesegnet? Est-ce que vous êtes prêts? Seid ihr bereit? Pendant que j'invite Während ich pour la première fois dans l'histoire notre papa, unser Großvater, notre papa, unseren Papa, l'apôtre Victor Nsambou, Apostel, pendant que papa pense, est-ce qu'on peut célébrer le Seigneur könnt ihr einmal pour ces cris de joie? Merci, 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 merci. Danke, danke, danke. Alléluia. Amen. Tu as fait une chose qui est particulière que tu sois là ce soir. Es ist sehr schön, dass du heute hier bist. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur. Das heißt, Herrlichkeit an den Herrn. Je viens avec quelque chose Ich komme mit qui etwas, vient dans mon cœur. das von meinem Herzen kommt. Parce que le thème parle la bénédiction du Père. Weil das Thema ist die Segnung der Väter. En tant que Père, Und als Vater j'ai prié Dieu habe ich zu Gott de me gebetet, donner vraiment ce qu'il faut dass er mir wirklich das geben soll, pour que premièrement, damit erstens, le Père céleste das heißt der Herr selber, vous ouvre favorablement le ciel. dass er euch wirklich den Himmel öffnet. Amen. Gloire au Seigneur. Deuxièmement, Zweitens, votre Père spirituel, euer geistlicher Vater, qu'il vous ouvre largement son cœur. dass er wirklich euch euer Herz öffnet. Gloire à Dieu. Oh, Alors, Name sagen. écoutez-moi. Hört mir zu. Amen. Amen. Nous allons accueillir une personne. Ihr habt eine Person empfangen. C'est lui qui est la personne la plus importante de ce lieu.
Er ist wirklich die wichtigste Person überhaupt C'est hier. le Saint-Esprit. Es ist der Heilige Est-ce qu'on peut Geist. l'accueillir? Der Heilige gloire à Geist. Dieu. Amen. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Danke, Jesus. Merci cher Danke, Saint-Esprit. Gott. Danke, Heiliger Geist. Oh Dieu, Oh, Gott. je m'agenouille devant ta présence. Ich knie vor dir nieder. Je suis qu'une vase. Ich bin eine Vase Sans toi, und es ist durch dich je n'ai aucune utilité. und ich brauche nicht dich zu Mais pushen. quand toi tu me remplis, Aber wenn du mich erfüllst, alors je serai très utile. das heißt, ich werde sehr Que la glücklich sein. gloire te revienne Und die pour Herrlichkeit tout soll ce que tu vas kommen. faire ce soir. Und das, was du heute tun Au wirst. nom de Jésus Im Namen Christ de Nazareth. Jesus. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Herrlich soll dein Name sein. Bien-aimés, Meine Damen und Herren, écoutez. hört zu. Quand on parle de la bénédiction, Wenn man d'abord, vom Segen spricht erstmal, j'introduis ce culte en vous disant, ich leite diesen Satz ein und möchte sagen, je vais ouvrir, je vais réveiller votre conscience ich möchte jetzt erstmal eure Gedanken aufwecken sur ce sujet de la bénédiction. über dieses Thema der Segnung. Quand je dis réveiller la conscience de quelqu'un, Wenn ich sage, die Gedanken wieder aufzuwecken, c'est appeler cette personne das heißt, um diese Person zu afin rufen, de prendre conscience damit du wirklich in Besinnung de kommst la chose ou de la situation. über diese Situation, über dieses Oh, Ding. prendre conscience veut dire Das heißt aber auch in Besinnung zu sein. bedeutet, prendre au sérieux. Das heißt, du musst es ernst nehmen. Prendre au sérieux veut dire Etwas ernst zu nehmen. prendre à cœur Das heißt, nimm es zu Herzen, afin que damit diese Person ne soit plus ignorant soll nicht mehr ignorant sein, ni négligent aber auch nicht par vernachlässigen. rapport à la chose Wegen dieser et par Sache, rapport à la situation. aber auch wegen dieser Je Situation. déclare que ce Ich soir, deklariere heute tu ne Abend, seras plus ni ignorant wirst du nicht mehr ignorant ni sein, négligent wirst du nicht mehr par vernachlässigt sein. rapport à la bénédiction. Durch was die Segnung angeht. Gloire au Seigneur. Oh, Amen. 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 Prenez place. Setzt euch hin. Je vais partager avec vous 4 choses Ich werde mit euch 4 Dinge teilen. dont vous devez prendre conscience. Das muss euch also in Besinnung kommen. Ok? Amen. Vous devez prendre conscience de 4 choses. Also, ihr müsst über 4 Dinge bewusst Donc, sein. en aucun cas dans ta vie, Das heißt, in keiner que Zeit tu ne im sois Leben, ignorant dass du ignorant ni bist négligent oder dans ces vernachlässigt 4 choses. in diesen 4 Sachen. Parce que si tu arrives à maîtriser ces 4 Weil choses, wenn du wirklich die Sachen beherrschst, tout ce qu'on va commencer à parler, c'est la bénédiction. alles, was man über die Segnung sagen Quelle wird, que soit la sorte de la bénédiction, egal was für eine Quelle das ist, toi, tu seras toujours une terre fertile, favorable à recevoir la du wirst semence. immer eine fruchtbare Erde sein, um auch etwas zu empfangen. La première des choses, Die erste Sache, tu dois retenir ceci. du musst Folgendes behalten. La bénédiction Das Segen, est une notion spirituelle. es ist etwas Spirituelles. La bénédiction Der Segen, est avant tout spirituelle, ist avant qu'elle spirituell. devienne matérielle. Bevor es materiell wird, Faites très attention seid vorsichtig, parce que weil, quand vous ne comprendrez pas cela, wenn ihr das nicht versteht, vos yeux seront seulement braqués sur le matériel. das heißt, eure Augen werden sich Sur nur auf ce das qui est Materiell visible. besichtigen. Aber das, was visibel ist. Or, Oder, c'est l'invisible, aber das ist das c'est le Unsichtbare. spirituel qui amène à l'existence ce qui est visible. Amen. Es ist also das Unsichtbare, Halleluja. was das Sichtbare herbeiführt. Donc quand on parle le mot barak Wenn man von einem Wort comme Barake spricht, bénédiction, als Segen, c'est d'abord spirituel. es ist erstmal spirituell. Quand je dis Wenn ich spirituel, spirituell sage, tout ce qui est spirituel alles, was spirituell est ist, avant tout invisible. ist erstmal unsichtbar. Elle fonctionne Sie funktioniert selon les lois du ciel. durch die Gesetze des Himmels. Ok? Amen. Dans Job 38, verset 33, In Hiob 38, Vers Dieu parle à 33, Job. er spricht zu Hiob. Connais-tu les lois du ciel? Kennst du die Gesetze des Himmels? Règles-tu sa puissance à partir de la terre? Regelst du auch seine Macht hier auf J'ai Erden? vite compris ceci. Und ich habe Folgendes verstanden. Nous avons 2 dimensions de la spiritualité. Wir haben 2 Dimensionen der Spiritualität. D'abord, nous avons la spiritualité de la sanctification, Wir haben erstmal die Spiritualität, die Heiligung. die Heiligung. C'est très important. Das ist sehr wichtig. C'est le fondement. Das ist unser Fundament. Un homme peut être aussi saint
Du kannst so tout en heilig sein, étant ignorant aber auch ignorant. des choses Dinge, qui se tournent autour de sa bénédiction dans le ciel. die aber um ihn fliegen, durch die Segnung im Donc Himmel. la puissance de la bénédiction Das heißt, die Macht est der réglée Segnung dans le ciel ist im Himmel, par les lois spirituelles. durch die Gesetze. Alléluia. Amen. Vous savez, quand Job se plaignait de sa souffrance, Das heißt, wenn hier, malgré qu'il avait la foi, auch als den mais Glauben il hatte, était ignorant war ignorant, que dans le ciel, dass im Himmel, Dieu était en train de parler avec Satan. weil Gott nämlich mit Satan Alléluia. sprechen. Et Amen. quand il a compris, il a dit, Als oh, er verstanden hat, hat er gesagt, mais si je ah, savais cela. aber hätte ich das gewusst. Alléluia. Amen. Tu peux être dans les difficultés, Du kannst in Schwierigkeiten sein dans l'épreuve, oder in schwierigen Zeiten, sans pourtant comprendre ohne zu verstehen, que les choses sont réglées dans le ciel. dass die Dinge schon im Himmel geklärt werden. Voilà pourquoi Deswegen Dieu m'a amené hat mir Gott à gesagt, vous amener dans le terrain damit ich euch dans la im Feld vision bringe, in der Vision, spirituel. spirituell. Donc quand on parle de la Das heißt, wenn bénédiction, man vom Segen spricht, Dieu veut d'abord que nous ayons une vision spirituelle Gott de la möchte, dass wir eine bénédiction. spirituelle Vision haben. C'est pourquoi vous allez lire tous les passages de la Bible qui parlent de la bénédiction qui vient de Père, de la transmission, de l'onction, de l'héritage. Deswegen werdet ihr all diese Verse lesen über die Segnung des Väters oder die Salbung. Ça a commencé d'abord spirituellement. Es hat erstmal spirituell Et il y a angefangen. eu des pères Aber es gab Väter, qui ont resté avec la vision matérielle, die mit der materiellen Vision, qui ont risqué die aber riskieren, de transmettre la bénédiction die à ceux qui Segnung zu n'étaient pas transferieren. destinés. C'est pourquoi j'ai dit, Ephraïm, Deswegen sage ich je Ephraim, commence d'abord à toi. ich fange erstmal mit dir an. Tu dois d'abord saisir la vision spirituelle. Du musst erstmal in die De la spirituelle bénédiction. Vision reingehen der Segnung. Vous comprenez? Versteht ihr? Isaac était spirituel. Isaac war spirituell. Mais quant à la Aber- bénédiction, il avait la vision matérielle. Aber als es um die Segnung ging, C'est hat er pourquoi il wirklich a die risqué materielle de Vision. donner la bénédiction à Ésaü. Deswegen wollte er die Segnung an Esau Heureusement, geben. Rebecca Aber Rebekka, avait la vision spirituelle. die hatte die spirituelle Vision Et c'est jetzt. à lui que Dieu avait donné la Und prophétie. Gott hat ihr die Prophezeiung gegeben. Amen. Vous comprenez maintenant? Versteht ihr jetzt? Pourquoi? Warum? Il a considéré la loi des droits d'aînesse. Er hat nämlich nur auf das Gesetz geachtet. Il aimait beaucoup le gibier. Er mochte es, ihn sehr Ésaü anzuflehen. apportait beaucoup de gibier. Und er brachte Alors ihm faites vieles. attention. Also seid Il vorsichtig. y aura un collaborateur, Es wird einen il y aura Kollaborator un geben. fils Es wird einen qui Sohn va geben. commencer à te chérir, te Der donner immer dir geben l'argent, wird, der dich soutenir. immer, der dich Et unterstützen à will. cause de cela, tu peux t'influencer. Und durch das kannst du dich beeinflussen Donc, lassen. attention à la vision Das heißt, sei matérielle. vorsichtig auf der materiellen Vision. Le grand prophète Samuel Das heißt, der große Prophet a Samuel failli oindre une autre personne wollte beide eine andere à la Person place sein. de David In der Zeit von parce que David. l'apparence lui a trompé. Weil nämlich das Äußerliche ihn beeindruckt Attention à hat. l'apparence. Vorsichtig auf das Äußerliche. Il faut la vision Es spirituelle. muss erstmal die spirituelle Vision. Grâce que Dieu a intervenu, Lass Gott ils intervenieren. se sont ressaisis. Vous comprenez? Versteht ihr? Mais il dit, oh, quand il a vu le grand frère de David, il aber als er den großen Bruder certainement von c'est David lui ici. sieht, Il oh, es était ist grand, er. il était beau, Er ist groß, il er avait ist hübsch. l'influence. Ja, Et Dieu dit, attention, Und er sagte, vorsichtig. ce n'est pas lui que j'ai choisi. Es ist nicht den ich ausgesucht habe. Vous comprenez? Versteht ihr? Et lorsque toi, Und du, Ephraïm, Ephraim, tu as reçu la bénédiction du Seigneur, du hast die Segnung vom Herrn bekommen. quand lui-même Jacob bénissait Als Jakob selber Manasseh et segnete. Jacob, Als er Manasseh und Jakob segnete. Joseph qui avait la vision Josef, der die Vision hatte. charnelle, pas charnelle, mais Nicht de fleischlich. la vision physique ou Aber die matérielle. physische Il Vision. dit, mais comment tu as fait ça, Père? Wie hast du das getan, Vater? Vous comprenez? Versteht ihr? Jacob avait les yeux fermés, Jakob hatte die il ne Augen zu. voyait pas, Er sah mais il nicht avait mehr. la vision spirituelle. Aber er hatte wirklich Puisqu'il avait la spirituelle vision Vision. Weil er die spirituelle, Vision le hatte, Saint-Esprit der Heilige Geist devrait lui orienter. musste ihn orientieren. Voilà l'ordre que je donne. Deswegen das, was ich dir Le sage. chemin est long. Der Weg ist lang. Tu auras des fils et des fils Du et des wirst fils. viele Söhne haben. Chacun va contribuer dans le ministère. Jeder wird in dem Mais Ministerium toi, tu reingehen. dois rester avec la vision Aber du musst mit der de Vision Jacob. von Jakob C'est lui qui a bleiben. béni Manasseh Manasseh et Ephraïm. und Ephraim. Et toi, tu dois suivre cette vision-là. Und du hast auch diese Segnung erhalten. Gloire au Seigneur. Est-ce que tu as compris Hast du maintenant? mich verstanden jetzt? À vous les fils maintenant. Und ihr, Söhne und Töchter, Vous comprenez? versteht ihr? Tous les fils qui ont reçu la bénédiction prophétique, Alle Kinder, die die prophetische Segnung bekommen haben, cela d'abord a commencé dans
le ciel. hat erstmal im Himmel Si angefangen. votre Père ne reçoit rien de votre part, Das heißt, wenn er das nicht von euch vous bekommt, ne serez pas béni. dann werdet ihr es auch nicht Quel bekommen. que soit tout ce que tu vas faire, Auch alles, was du tust. voilà pourquoi toi aussi tu dois avoir la vision spirituelle. Deswegen musst du auch die spirituelle Vision haben. Beaucoup de fils Viele Söhne ont passé à côté de leur bénédiction. sind wirklich an ihre Segnung Je vous donne vorbeigegangen. l'exemple. Ich gebe euch ein Beispiel. Il y a Géasi Es gibt Dersis, qui a été le disciple d'un grand prophète Élisée. der wirklich ein Il ganz a vu großer Jünger war von toutes Elisa. sortes de miracles. Er hat gesehen, wie er Wunder Cet homme verbracht qui hat. était loin, Er war wirklich gesalbt, jusque dans ses ossements, bis wirklich in seinen il Kleidungen. fut enterré. Und er wurde sogar Après une beerdigt. année. Und nach einem Jahr, Ses ossements ont touché un cadavre. seine Knochen Le wurden cadavre sogar, est ressuscité. und diese wurde sogar wieder auferstanden. Mais cet homme est mort avec son onction. Aber er ist mit seiner Salbung gestorben. Géasi marchait tous les jours à côté de Dersis lui. lief jeden Tag mit ihm. Mais il avait la vision Aber er hatte matérielle. die fleischliche Vous Vision. comprenez? Versteht ihr? Vous comprenez? Versteht ihr? Élisée avait beaucoup de fils de prophètes. Er hatte ganz viele Kinder, Mais die ces fils Propheten de waren. prophètes avaient des visions Aber diese matérielles. Kinder hatten nur eine Personne materielle Vision. n'a Keiner réussi à recevoir cette hat onction. wirklich diese Salbung von ihm bekommen. Josué avait 12 tribus à côté de lui. Er hatte wirklich 12 Des Jünger. anciens d'Israël Er hatte wirklich qui Älteste, avaient tous reçu l'esprit de die Moïse. wirklich den Geist Mais Moses quand il bekommen devrait hatten. transmettre, Aber als er das transferieren personne n'avait wollte, la vision Keiner hatte die spirituelle. Vision. Tous avaient la vision matérielle. alle hatten nur die Ils voulaient materielle les Vision. terres, Sie wollten das ils voulaient les Erde, affaires, sie wollten die et ils Business. pensaient que, Und sie dachten, en étant Das fermiers, éleveurs, Das heißt, sie dachten nur, entrepreneurs, die wollten ils nur pensaient Unternehmen que ça werden. c'était la Die bénédiction. dachten, dass das Non, die Segnung ist. ce n'est Nein, pas ça. es ist es nicht. Je vais vous choquer. Ich werde euch schockieren. Le matériel Das heißt, materialistische peut être la bénédiction, mais moi je dis, kann eine Segnung sein, aber ich sage, le matériel ce sont le fruit de la bénédiction. ich sage euch, das Materielle sind die Frucht des Segnung. Mais ce n'est pas la bénédiction. Aber es ist nicht der Il Segen. faut saisir l'arbre de la bénédiction. Ihr müsst wirklich C'est den l'arbre de la Ast, den bénédiction. Ast des Et Segens. l'arbre de la bénédiction, Und der Ast des c'est Segens, l'onction das ist die que le Salbung, Père dépose, die der Vater, les paroles die que Worte, le Père die déclare. der Vater C'est ça deklariert. l'arbre Das ist de dieses la bénédiction. Maßstab des C'est Segens. l'onction et les paroles Das du ist Père. die Salbung und das Gloire à Wort des Dieu. Vaters. Amen. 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 Asseyez-vous. Setzt euch hin. Gloire au Seigneur. Oh. Voilà qu'on a introduit le message. Jetzt habe ich die Message eingeführt. Alors, ce soir, Jetzt je vais vous heute donner une courte enseignement sur la personne du Saint-Esprit. Ich möchte euch jetzt eine kleine Belehrung geben Toujours zum pour que Heiligen vous Geist. saisissez la dimension. Vous comprenez maintenant que si la bénédiction est Ihr spirituelle, versteht jetzt, wenn die Segnung spirituell si ist la bénédiction fonctionne par les lois du ciel, und wenn sie wirklich das Gesetz des Himmels funktioniert, qui peut vous enseigner toutes ces wer kann choses? euch dieses belehren? Qui a enseigné les autres? Wer hat die anderen belehrt? Ce soir, Heute je Abend. vous appelle Nehme ich à euch. avoir la conscience Ich möchte wirklich, dass ihr du besinnt rôle von et der Rolle de la place du Saint-Esprit und dem Platz des Heiligen Geistes dans le domaine de la bénédiction. in der Domäne des Segens. Je répète, Ich wiederhole. que ta conscience s'ouvre, Ich möchte, dass dein que tu Gedanken sich prennes à öffnen, cœur, dass du wirklich zu Herzen ne nimmst. sois plus ignorant, Sei nicht mehr ne ignorant. sois plus négligent. Sei nicht mehr Tu vernachlässigend. dois comprendre Du aujourd'hui musst heute verstehen, que le dass Saint-Esprit, der Heilige Geist, c'est lui qui joue le rôle capital. er spielt eine wichtige C'est lui Rolle. qui a la place capitale Er hat wirklich die wichtige dans Rolle, tout ce qui concerne alles was angeht, la bénédiction. was die Segen angeht. Alors, Also, j'ai reçu tous les enseignements sur le Saint-Esprit. ich habe wirklich alle Belehrungen des Heiligen Geistes empfangen. Peut-être que tu l'as déjà reçu. Vielleicht hast du die auch schon empfangen. Mais un jour, Aber eine Sache, le Saint-Esprit der Heilige Geist, m'a mené à un passage. er hat mich durch einen Vers geführt. Matthieu 12, Matthäus verset 12, 31. Vers C'est là où je vais réveiller 31. ta conscience. Jetzt werde ich dein Gedächtnis wecken. Qui va lire? Wer wird lesen? La Bible dit ceci. Die Bibel sagt Folgendes. Si quelqu'un blasphème, c'est pourquoi tout péché et tout blasphème sera pardonné aux hommes. Mais le blasphème contre l'esprit ne sera point pardonné. Amen. Ok? Amen. Nous avançons 32. Wir gehen weiter. Si 32. quelqu'un parle mal du Père, quiconque parlera contre le Fils de l'homme, il lui sera pardonné. Mais quiconque parlera contre le Saint-Esprit, il ne lui sera pardonné ni dans le siècle présent, ni dans le siècle à venir. Parole du Seigneur. Wort des Herrn. Asseyez-vous. Setzt euch hin. Aïe, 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 aïe. Ai, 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 ai. Maintenant, Jetzt,
Écoutez-moi. Hört mir zu. Pose-toi maintenant la question. Stell dir jetzt die Frage, Qui est cette personne? wer ist diese Person? Qui est ce dont Jésus, Das heißt, Jesus, le Fils de Dieu, das heißt, der Sohn Gottes, ok, ja, donne un tel témoignage? gibt hier ein Zeugnis. Vous savez, dans le domaine spirituel, In der Domäne spirituell il y a des personnes gibt es Personen, que tu ne peux pas connaître, die du nicht kennen que tu ne kannst, peux pas bien connaître, die du nicht gut kennen si kannst. on n'a pas d'abord, si tu n'as pas d'abord écouté son témoignage. Wenn du noch nie sein Zeugnis gehört hast. Jésus, avant de venir sur la terre, Jesus, bevor er zur Erde kam, Dieu savait Gott wusste, qu'il sera difficile au monde dass das schwer sein wird de für die Welt, saisir la révélation de dass Jésus. er diese wirkliche Offenbarung Voilà verstehen pourquoi soll. il a préparé Jean-Baptiste Deswegen hat er Johannes den qui Täufer devrait vorbereitet. parler de Jésus. Er hat mit ihnen über Il Jesus a rendu gesprochen. témoignage du Fils Er de hat l'homme. gesagt, lege Et Zeugnis. ici, c'est Jésus qui donne le témoignage du Und wenn Saint-Esprit. Jesus wirklich Zeugnis Bien gibt aimé. von den Heiligen Geist, meine Damen und Tu Herren, connais Dieu, du kennst Gott, tu connais Jésus. du kennst Jesus. Ok? Ja. L'enseignement de Jésus. Du kennst Il die est le Lehrung Seigneur. Jesus. Il est Er ist celui qui est mort Jesus. sur la croix. Il Er est ist celui derjenige, qu'il der faut pour gestorben nous. ist. Mais lui, Aber il dit quelque chose qui er doit sagt te etwas, choquer. die dich schockieren wird. Qui doit te choquer. Was dich schockieren muss. À cause de ce choc, Und wegen diesem Schock, ta conscience sera réveillée. dein Gedächtnis wird auf sein. Tu vas te positionner. Du wirst dich Tu vas te positionieren. poser la question. Du wirst dir die Frage stellen. C'est comme à Daniel. Oh, ist wie bei Daniel. Dieu a dit, Daniel, Er sagte Daniel, depuis que tu as pris à cœur, seit du zu Herzen genommen tu hast t'es humilié, und du hast dich erniedrigt, tu cherches à comprendre. du suchst auch noch zu Il y nehmen. a des choses, Also es gibt Dinge, avant que Dieu puisse te donner une révélation da bevor Gott dir eine Offenbarung plus geben kann, profonde de la chose, bete für das. tu dois te poser la question. Du musst dir die Frage Tu dois stellen. t'humilier. Du musst dich Tu erniedrigen. dois chercher à comprendre. Du musst versuchen zu C'est ce que je verstehen. suis en train de vous dire. Und das ist das, was ich euch Vous sagen devez möchte. chercher à comprendre Ihr müsst erstmal versuchen zu qui verstehen. est le Saint-Esprit. Wer ist der Heilige En Geist? dehors de tout ce que tu as déjà appris Darüber hinaus, was du erfahren par hast. cette question. Diese Comment Frage. Jésus Wie Jesus pouvait dire ça? konnte das sagen? Que quelqu'un peut parler mal de lui-même, de Dieu. Oh, jemand kann schlecht über Il ihn sera oder Gott reden. pardonné. Ja, er wird Mais vergeben. quant au Saint-Esprit, Aber wenn du über schlecht über den il ne Heiligen sera Geist pas redest, pardonné. wird dir nicht Mais vergeben. pourquoi? Aber warum? Oh, Alléluia. Amen. Mais qui est le Saint-Esprit Wer alors ist ce der soir? Heilige Geist heute Abend hier? Il y a quelque chose à connaître, n'est-ce Es pas? gibt eine Sache, die du erfahren musst, Savez oder? pourquoi? Soll ich dir sagen, warum? Vous savez, quand Wisst ihr? Jésus disait ça, il était Als- dans le ministère. Als Jesus das sagte Il bei dem n'était pas encore Ministerium, mort. er war noch Il nicht était encore tot. resté. Ja, er war noch Je nicht vais te montrer auferstanden. Ich werde dir zeigen, les 7 étapes die 7 Etappen de la vie de Jésus. des Lebens von Jesus, Là où le Saint-Esprit wo der Heilige Geist est indispensable aussi pour toi. ist auch wirklich unvermeidbar für dich. Cela a été le cas pour Jésus. Und das war halt auch für Jesus so. Jésus savait que sans le Saint-Esprit, Jesus wusste, ohne den Heiligen Geist il n'est rien. ist er nichts, Il est nul. ist er nirgends. Écoutez-moi bien. Amen. Nous avons souvent dit, ah, sans le Saint-Esprit, nous ne pouvons wir rien. sagen, oh, der Heilige À Geist. partir d'aujourd'hui, Ab modérateur, quand tu diras, ah, sans le Saint-Esprit ce soir, nous ne pouvons Moderator, rien. wenn du sagen willst, ohne Réfléchis. den Heiligen Geist, dann denk nach. Vous savez, Wisst ihr, parce que Jésus savait un. weil Jesus wusste Sans le eine Sache. Saint-Esprit, Ohne der Heilige première Geist, étape. erste Etappe. Sans le Ohne Saint-Esprit, der Heilige Geist Jésus ne pouvait pas s'incarner dans le sein de Marie. konnte Jesus nicht im Bauch von Donc, Maria eingehen. c'est le Saint-Esprit qui a Also- vanté Jésus. Also das heißt, das war der Heilige Geist, der dazu geführt hat, dass Jesus überhaupt im Est-ce que Bauch tu kommt. comprends? Verstehst du? Dans Luc 1, l'ange est venu dire à Marie, Im Lukas 1 quand sagte le der Engel zu Jesus, Saint-Esprit sera sur toi, der Heilige Geist wird über dich tu sein. auras la grossesse. Wirst du schwanger Et sein. cet enfant sera appelé Jésus. Und dieses Kind wird Jesus Donc genannt. Jésus savait que Das heißt, Jesus wusste, si le Saint-Esprit wenn der Heilige ne Geist l'avait pas transporté dans le sein de Marie, il ne pouvait nicht pas im naître. Bauch von Maria eintransportiert hätte, Et toi, dann wärst du, sans le Saint-Esprit, ohne den Heiligen tu Geist, ne serais pas là où tu es. wärst du jetzt nicht da, wo du bist. Amen, Amen. Tu as compris? Verstehst du? Tu as compris? Verstehst du? Alléluia. Amen. Suivez-moi bien. Versteh mich. Qui a baptisé Jésus du Saint-Esprit? Wer hat Jesus Christus getauft? C'est le Saint-Esprit. Dans les jours. Amen. Alléluia. Amen. Qui a revêtu, qui a oint Jésus? Wer hat ihn gesalbt? C'est le Saint-Esprit. Der Heilige Geist. Donc sans le Saint-Esprit, Das heißt, ohne den Heiligen Geist, Jésus Jesus, n'allait pas être oint. wäre er nicht gesalbt. Vous comprenez? Versteht ihr? Dans Actes des Apôtres chapitre 10 verset 38, Ah. la Bible dit
38, 10, 38. La Bible dit que vous connaissez Die Bibel sagt, ihr wisst, comment Dieu wie Gott a du Saint-Esprit hat durch den de Heiligen Geist, puissance Jésus-Christ de durch Macht Nazareth. Jesus Christus Donc, gesalbt. l'onction qui était sur Jésus, c'était l'onction du Saint-Esprit. Das heißt, die Salbung, die bei Tout Jesus ce war, die kam que vom Jésus a Heiligen fait Geist. sans le Saint-Esprit, il ne pouvait pas le faire. Das heißt, alles, was er getan hat ohne den Heiligen Geist, konnte er es nicht tun. Et toi, Und du? qu'est-ce que tu feras sans le Saint-Esprit? Was tust du ohne den Heiligen Geist? Tu comprends que tous qui ont passé à côté de leur bénédiction du Père, Das heißt, alle ils durch n'ont die, pas été dans l'école du Saint-Esprit. Amen. Alle, die durch die Segnung des Vaters gegangen sind, waren nicht in der Schule des Heiligen Geistes. Vous comprenez? Versteht ihr? Amen. Amen. Nous avançons, n'est-ce pas? Wir gehen weiter. Qui a aidé Jésus à endurer le sacrifice sur la croix? Das heißt, wer hat überhaupt Jesus dazu beauftragt? C'est le Saint-Esprit. Der Heilige Geist. Amen. Amen. Nous sommes 4. Wir sind 4. 5. 5. Paul dit, Paul si sagt, l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts Wenn- habite en vous, il donnera aussi la vie dans votre corps mortel. wenn derjenige, der den Geist empfangen hat, der bei Jesus war, der wird auch diesen Geist in sich empfangen. Romains 8, 11. Römer 8, C'est le Vers 11. Saint-Esprit qui a ressuscité Jésus. Es ist der Heilige Geist, der den Jesus auferstanden lassen hat. Alléluia. Amen. Si l'Esprit de Dieu n'avait pas resté Jésus Das heißt, là, wenn der il Geist allait Gottes rester ihn dans le nicht tombeau comme tout le auferstanden, monde. dann wäre er immer noch im Tod gewesen wie jeder andere. Ce Saint-Esprit-là, Dieser Heilige ce Geist qu'il da, a fait à Jésus. das, was er zu Jesus gemacht Donc hat. Jésus savait que chaque étape de sa Das heißt, vie, Jesus wusste in jeder sans le Etappe, Saint-Esprit. ohne der Heilige Geist wäre er nichts. et je le dis encore, Und ich sage pour nochmal, toi et moi, für dich und mich, sans le Saint-Esprit, ohne den Heiligen Geist, dans chaque étape de in notre jeder vie, Etappe in unserem Leben nous serons dans le tâtonnement. Nous werden wir serons dans wirklich la immer am confusion. Stottern, werden wir immer in Verwirrung sein. Il est ressuscité. Er ist auferstanden. Il lui restait quoi? Und Il wisst ihr doit was? monter. Er muss gehen. 6e étape. 6. Etappe. La Bible dit, Die Bibel sagt, il était avec ses disciples. er war mit seinen Jüngern. Actes des Apôtres chapitre 1. Amen. Et le Saint-Esprit l'a mené par sa puissance. Und der dans le Heilige ciel. Geist nahm mich durch die Macht Sans nach le oben. Saint-Esprit, Jésus n'allait pas monter. Ohne den Heiligen Geist wäre er nicht aufgestiegen. 6e étape. Das ist die 6. Etappe. Vous comprenez? Versteht ihr? Maintenant, nous allons dans la 7e étape. Und jetzt gehen wir in die 7. Sans le Etappe. Saint-Esprit, Ohne- Jésus ne viendra pas dans les airs. Ohne den Heiligen Geist wird Jesus nicht wieder runterkommen. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Donc, sans le Saint-Esprit, nous ne serons pas enlevés. Das heißt, ohne den Heiligen Geist wirst du auch nicht erhoben sein. Donc, ça boucle que notre vie, ok, du commencement à la fin, Das heißt, ein anderes Leben von dans Anfang bis chaque zum Ende, étape de notre vie, in jeder Etappe unseres nous Lebens, devons réussir. müssen wir Erfolg Je vais sein. vous donner un témoignage. Ich werde euch ein Zeugnis geben. J'ai reçu une vision Ich habe eine Vision erhalten, 2015. Et cette 2015. vision est d'actualité. Und diese Vision ist auch wirklich, C'est ma mission actuelle es ist meine en Mission tant que aktuell. président de la pastorale d'Allemagne. Das heißt, als Dieu m'avait Präsident, donné une vision. er hatte mir eine Vision Dans gegeben. cette vision, In dieser Vision, je vis Habe ich que les gesehen. hommes de Dieu dass Männer étaient Gottes, réunis pour une réunion. die haben sich versammelt. Et avant la réunion, avant la conférence, Und vor dieser ils ont Konferenz formé des petits groupes. haben die kleine Grüppchen Et gebildet. dans ces petits groupes, Und in diesen kleinen Gruppen ils étaient en train de partager Teilten leurs difficultés dans le ministère. teilten die ihre Schwierigkeiten im Il y Ministerium. avait ceux qui se plaignaient pour le manque d'argent, Es gab diejenigen, die sich über das manque Geld de beschwerten croissance, oder Glaube division dans l'église, oder Trennung in den manque de Kirchen. transformation des membres. Donc, ils partageaient toutes leurs difficultés. Das heißt, sie teilten all ihre Schwierigkeiten und Probleme. Et tout à coup, Und plötzlich, l'Esprit de Dieu der Geist Gottes m'a donné la parole. hat mir das Wort Il gegeben. m'a amené en l'air, dit, déclare Hat mir gesagt, que quelque deklariere, chose arrive. etwas Que kommen quelque wird. chose arrive. Dass etwas kommen Pendant qu'ils wird. étaient en train de proclamer cela, Während ich das am la Programmieren war, puissance de Dieu est descendue sur les hommes de die Dieu. Macht des Herrn ist auf diese Männer Ils ont levé les runtergekommen. mains vers le ciel. Und ich hebte meine Hand wegen dem Et Himmel. la voix de Dieu a dit, Und die Stimme des Herrn ce n'est sagte, ni par la force, es ist nicht die Kraft, ni par la puissance, nicht durch Macht, mais c'est par mon esprit. aber es ist durch sein Amen. Déclare Amen, ich dans deklariere, cette église, in dieser Kirche, Good News Ministry, Good News Ministries, ce n'est ni par la force, es wird nicht durch die Kraft ni par la sein, puissance, nicht die Macht, mais c'est par l'Esprit de sondern l'Éternel. deinen Geist, Ta bénédiction, dein ce Segen. n'est ni par la force, Es wird nicht durch ni par Kraft, la puissance, nicht bei mais Macht, c'est par mon esprit. durch seinen Geist. Gloire à Dieu, gloire Oh, à Dieu. Amen, verherrlicht soll der Name Gloire sein. à Dieu, gloire à Dieu. Amen. Bien-aimé, Meine Damen und Herren, le vent arrive en Allemagne, der Wind kommt in Deutschland, mais aber Dieu m'a dit, parle aux églises. Gott hat mir gesagt, sprich zu den Kirchen. Il faut qu'il y ait un réveil de conscience. Sie müssen wirklich auferweckt comprennent werden. maintenant Sie müssen verstehen, Quel est le rôle
Was ist die et la Rolle place du Saint-Esprit und der Platz des Heiligen Geistes dans leur vie, in deren Leben, dans leur ministère, in deren dans Ministerium, leur famille? in deren Voilà Familie? pourquoi il y a des tâtonnements, Und deswegen gibt es il y a la Stotterungen. stagnation. Es gibt nämlich Parce Probleme, que le Saint-Esprit weil der Heilige Geist, n'a pas l'autorisation de jouer tout son rôle. hat nicht die Autorität, wirklich seine ganze Et Rolle zu voilà pourquoi spielen. je vais te dire ce soir, Deswegen möchte ich dir heute Abend sagen, aimez le Saint-Esprit. liebe den Heiligen Geist. Amen. Aimez le Liebe Saint-Esprit. den Heiligen Geist. Connaissez le Saint-Esprit. Kennt den Heiligen Geist. Cherchez le Saint-Esprit. Sucht nach dem Heiligen Obéissez Geist. au Und Saint-Esprit. gehorcht den Heiligen Et Geist. tu verras la gloire de Du Dieu. wirst die Herrlichkeit des Herrn sehen. Et Amen. tu verras la gloire de Und du Dieu. wirst die Herrlichkeit des Herrn sehen. À cause de cette parole, Wegen dieses Wortes. chaque jour, Jeden Tag. qui est ici le Saint-Esprit? Wer bist du, Heiliger Qui Geist? es-tu? Je Wer vais te bist connaître. du? Ich will dich kennen. Plus tu auras la soif, Jetzt mehr Le du durstig désir bist. de le Und diesen connaître. Willen, ihn zu kennen. plus il va s'approcher de toi. Je mehr wird er an dir Et quand il va rankommen. s'approcher Und de als er toi, vor dir kommen wird, plus tu l'aimeras. desto mehr Et wirst du ihn plus il lieben. va te révéler Und je mehr wird er les dir choses offenbaren. cachées. Die Sachen, die verborgen sind. Yes. Quand les autres vont t'attendre, Während die anderen hier stottern werden. quand les autres vont vous dire, Während wir die anderen sagen werden, ah, j'ai fait 15 ans déjà ich dans le habe 15 ministère. Jahre Ministerium Et quand gemacht. tu regardes, Und wenn du schaust, pas de fruits. keine Frucht. Et toi, tu lui diras, Und du sagst ihm, moi, ich, c'est seulement un mois. es ist nur ein Monat. Voici ce que j'ai. Und jetzt, guck, À was cause ich du bin. Saint-Esprit. Wegen dem Heiligen À Geist. cause du Saint-Esprit. Wegen dem Heiligen Et Geist. tu te diras, ah, Und dann wird er sagen, vous êtes déjà nombreux comme ihr ça. seid schon so viele. Vous avez déjà la salle. Ihr habt schon einen Nous, Saal. pour avoir la salle, Wie wir einen Saal bekommen? 2 ans, 2 Jahre. 3 ans. 3 Jahre. Mais vous avez déjà. Aber ihr habt Tu schon. vas lui dire, Et er wird nicht ce n'est ni sagen, par la force, es war nicht durch ni Kraft, par la puissance, nicht par Macht, mais c'est par le sondern seinen Saint-Esprit. Geist. Amen. Yes. Et moi, je vais vous dire, Und ich werde euch sagen, j'ai reçu la révélation du Saint-Esprit ich habe die Offenbarung vom Heiligen quand Geist bekommen, j'avais 5 et 6 ans. als ich 5, 6 Jahre war. Ouais. Je suis dans la 5e dimension de la révélation du Saint-Esprit dans Ich mon bin in der ministère. 5. Dimension der Offenbarung des Heiligen Geistes. C'est Mein pourquoi je vais te Ministerium. dire, Deswegen möchte ich la dir deuxième sagen, chose que tu dois connaître, die zweite Sache, die du wissen musst, tu dois prendre conscience die muss im de Gedächtnis la kommen. voix prophétique. Die prophetische Si Stimme. tu veux la bénédiction du Père Wenn Céleste, du wirklich den Et Segen vom de ton Vater Père. hast und von deinem geistlichen tu Vater, dois avoir la conscience musst du wirklich in de Besinnung la sein. voix prophétique, Wirklich von dieser de la geistlichen Stimme. parole de ton Père. Von dem Wort deines Vaters. Amen. Vous comprenez? Versteht ihr? Parce que Weil il n'y a rien de ce que Dieu a fait sur la es terre gibt nichts, was Gott hier auf der Erde gemacht hat, pour les hommes für die sans que cela Leute, passe par la prophétie. ohne dass es durch die Prophezeiung geht. Amen. Ta naissance Deine Geburt a été un signe. wurde schon Ta gesagt. croissance Dein Glaube est un signe. ist schon ein Ta Zeichen. conversion Deine est un Salbung signe. ist ein Ton Zeichen. entrée dans le ministère Dein Eingang est ins Ministerium un signe. ist ein Zeichen. Alors je vais te dire, Ich möchte dir le sagen, rôle de ton Père, die Rolle deines c'est de Vaters. t'orienter Amen. droit, Du, de t'orienter dass er sich orientieren soll. droit, selon la voie Es muss prophétique, sich orientieren. dans ta destinée, In deinem Schicksal. dans ta destinée. In deinem Schicksal. Papa peut t'enseigner toutes choses. Er kann dir viele Sachen Il belehren. peut te faire grandir comme Er kann Isaou. dafür sorgen, dass du wächst. Mais la chose la plus importante, Aber die wichtigste Sache, c'est lui qui aura, er wird par le Saint-Esprit, durch den Heiligen Geist dans die Zeit, la die direction Direktion, pour que toi tu entres damit du reingehst, dans ta destinée. damit du in deinem Schicksal eingeführt wirst. Amen. Amen. Conscience du Saint-Esprit, conscience du Père, Das heißt, conscience de la voix die Besinnung der Stimme, prophétique. Besinnung des Mais Vaters, attention, der Besinnung des prophetischen quand Stimme. on parle de la voix prophétique, Wenn man von der prophetischen Stimme spricht, nous avons d'abord haben wir la erstmal voix comme V, I, die Stimme wie W, I, E, qui est le chemin. die der Weg Tu ist. dois d'abord entrer dans le chemin, Du musst erstmal in den Weg la voix, eingeleitet werden. la gloire prophétique Amen. de ton Père. Von deinem Vater. Et la deuxième Und die chose, zweite nous Sache, avons le VOIX.
Wir haben auch das WOI. alors Das heißt, tu entendras la voix. du wirst die Stimme Si tu hören. n'es pas dans la gloire prophétique, Du wirst in die tu n'es Herrlichkeit pas der dans Prophetik. l'onction prophétique Du de ton wirst in die Père, prophetische tu Salbung n'entendras pas la voix. und du wirst die Mais Stimme quand nicht tu vas hören. entrer dans l'onction, Aber wenn du in die tu Salbung entendras la eingehst, voix. dann wirst du die Et Stimme c'est hören. cette voix Und diese Stimme un jour eines Tages, qui te dira, va laisser le Père geh den Vater à tes frères an deinen Brüdern, qui sont là. die da sind. Attention, Vorsicht, frères et sœurs, Brüder und Schwester. Jésus est notre modèle. Jesus ist unser Vorbild. Il nous a montré le Père. Er hat uns den Vater gezeigt. Comment nous pouvons aimer Dieu? Und wie wir Gott lieben Comment nous können. pouvons aimer le Père? Und so wie wir den Vater lieben Vous savez, können. Versteht il ihr? n'y a personne qui a parlé comme Jésus du Es gibt Père. keiner, der so wie Jesus Tu gesprochen dois hat zu d'abord Gott. recevoir la révélation du Père Das céleste heißt, du musst erstmal die Offenbarung vom Herrn bekommen et tu sauras qui est ton Père und du spirituel. wirst wissen, wer dein Le geistlicher Vater problème pour ist. beaucoup de gens, Das Problem vieler quand tu ist, entends quelqu'un wenn du qui hörst, n'accepte pas la doctrine de Père der die spirituel, Doktrine deines geistlichen Vaters il nicht n'a pas la versteht, révélation, la hat die vraie Offenbarung révélation nicht. du Père céleste. vom Herrn. C'est ça le problème. Das ist das Problem. Vous comprenez? Versteht Il a ihr? donné le parabole du fils prodigue. Il a donné la direction de la prière. Zum Beispiel den Vous Weg des Gebets gegeben. savez que Versteht ihr? nous ne prions pas Jésus, Wir beten nicht Jesus. nous prions le Père. Wir beten den Vater an. Jésus Jesus. a dit, vous prierez le Père. Er hat gesagt, geht und betet Mais den Herrn par an. mon nom. Aber durch meinen C'est Namen. quoi par ma signature? Es ist durch meine Unterschrift. Alléluia. Amen. Mais Aber ça ne suffit pas. das reicht nicht. Par qui? Par Durch le wen? Saint-Esprit. Durch den Heiligen Geist. Amen. Donc ta prière Das heißt, dein Gebet doit avoir tous ces trois canaux. muss diese drei dois Kanonen sehen. savoir. Du musst wissen. Prier par le Saint-Esprit. Beten durch den Au Heiligen nom de Geist. Jésus-Christ Im Namen et Jesus. au Dieu le Père. Und im Ta Vater. prière sera toujours exaucée. Und dein Gebet wird immer erhört sein. Amen. Vous comprenez maintenant? Versteht ihr jetzt? Vous comprenez la chose? Versteht ihr jetzt die C'est Sache? ça les clés de la prière. Das ist das Tu veux être Schlüssel des exaucé, Gebets. Du willst erhoben mets-toi werden. en tête. Tu dem Kopf. Je demande à qui? Ich À mon bitte Père. dich, ich bitte C'est ça Gott, le mein problème. Vater, das ist das Problem. Il y a des gens qui servent Dieu comme des serviteurs. Es gibt Leute, die dienen Ils den Herrn wie n'ont den pas Diener. l'onction de fils. Die haben Ils n'ont nicht die pas le Salbung cœur des de Sohnes. fils. Die haben auch nicht das C'est lui Herz qui des donne le Sohnes. cœur de fils, c'est le Saint-Esprit. Derjenige, der den Herz eines Sohnes ist, Il der a Heilige donné Geist. à Jésus le cœur de fils. Hat nämlich Jesus den Herzen eines Sohnes Et gegeben. quand tu as le cœur de fils, Und wenn du ein Herz eines Sohnes tu hast, prendras conscience wird dir bewusst sein, de ton Père. deines geistlichen Je vais vous Vaters. révéler quelque chose. Ich möchte euch eine Sache offenbaren. Quand tu obéis, Wenn du gehorchst, la Bible die dit, Bibel sagt, il faut obéir contre toute obéissance. du musst gehorchen gegen alle Persévérer dans l'obéissance Gehorsamkeit contre und toute obéissance. durchhalten in Vous der ne savez Gehorsamkeit. pas quel est le jour. Ihr wisst nicht, an welchem Tag, Ce qui m'a étonné, und was mich verwundert hat, le jour de la bénédiction. der Tag des Segens, Le jour de ta bénédiction, der Tag deines Segens, c'est le jour où tu seras mis en épreuve que tu ne t'attendais pas. das heißt, du wirst gar nicht Alors, erwarten. si tu n'es pas habitué à te soumettre, Das à obéir le heißt, wenn Père, du nicht gewohnt bist, dich tu vas nicht zu échapper à ta niedrigen, bénédiction. wirst du wirklich deine Segen verpassen. Joseph Josef, était à la maison, er war zu Hause, mais ce jour-là, aber an dem Tag. le Père dit, va donner le pain, va porter le pain à tes frères. Und der Vater sagte, geh deinen Brüdern Brot bringen. Une mission risquée, Eine wirklich C'était une épreuve. riskante Mission. parce qu'il y a des loups, il y a des lions partout où il Wölfe, peut passer. überall gab es Il y a des Wölfe. brigands. Es gab Bären. Mais comme il était obéissant, Aber weil er nämlich gehorcht hat, vous comprenez? versteht ihr? Vous savez, Versteht comme il ihr? était obéissant, Und weil er gehorsam il est war, parti. ist er C'était gegangen. le jour où Dieu a proclamé qu'il devrait entrer dans la gloire de sa destinée. Das heißt, es war an dem Tag, dass Jesus entschieden hat, dass er wirklich im Schicksal eingeführt werden Et muss. s'il avait refusé, Das heißt, wenn Papa, er je parle verneint pas. hat, ich will nicht C'est da trop gehen. risqué. Oh, es ist zu Oh, mes riskant. grands frères, mais Oh, même meine pas. großen Brüder, die lieben mich Il nicht. a obéi. Aber er hat Encore, gehorcht. Nochmal. David, a réussi er hat son onction, seine son Salbung élévation. bekommen, seine Il a reçu son Erhebung. élévation. Le jour que le Père lui a envoyé, va d'abord paître les brebis. Er Il a hat obéi. erstmal gesagt, geh erstmal dich um die Et Schafe quand il est allé kümmern. paître les Und brebis, als er die verloren hat, Dieu a localisé son cœur. hat Gott sein Herz lokalisiert. Parce que Weil Dieu a dit à Samuel, je ne er hat regarde nämlich zu pas Samuel l'apparence, gesagt, mais le ich cœur. schaue nicht auf das Le Äußere, sondern cœur das Herz. humble, le cœur obéissant, Das heißt, ein le cœur Herz, fidèle. das gehorcht. Ein treuer Il Herz. peut te donner ce cœur. Wer kann dir dieses Herz Bien aimé, Meine Damen und tu Herren, peux faire des exercices, du kannst so viele Übungen machen, wie du tu ne möchtest. pourras pas. Du wirst es nicht Mais schaffen. avec le Saint-Esprit, Aber mit dem Heiligen ce Geist, soir, heute ton Abend, cœur est changé. dein Herz wird sich ändern. Ce Amen. soir, Heute Abend Dieu va te communiquer le cœur de wird ton Père. Gott dich
ein reines Herz kommunizieren. Il a fait à Moïse. Er hat es bei Moses getan. Moses, réunit les 70 vieillards. Je vais Versammle all die prendre Ältesten. de mon esprit. ich werde von meinem Geist, Oh, de mon esprit là, c'était le cœur. das heißt, von meinem Je Geist vais war das prendre Herz. ton cœur. Damit meint er das Je vais Herz. le mettre dans les 70. Und ich werde es den ganzen Aujourd'hui, tu auras le Ältesten tun. cœur de ton Und père. heute wirst du das pour que Herz vous deines soyez Vaters geben. un, Dann comme werdet le ihr Père eins sein, est un wie der Vater dans le eins ciel. ist, im Himmel ist. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Herrlich soll der Name Donc, sein. vous allez comprendre que c'est le jour qu'il est envoyé d'aller donner les pères à ses frères qu'il rencontre Das Goliath. heißt, ihr werdet verstehen, an dem Tag, wo er nämlich das Brot geben sollte, Donc c'est wo toujours wirft dans der Goliath. l'obéissance. Prends conscience à la voix du Père. Nimm Besinnung in die Stimme des Herrn. Il y a un proverbe qui dit chez nous, les Bakongo, Es gibt einen Spruch, was quand man tu immer es bei uns sagt. près d'un vieillard, Wenn du vor einem quand Ältesten tu es stehst, près de ton Père, wenn du vor deinem Vater stehst, ne considère pas l'odeur qui sort dans sa bouche. schau nicht auf considère den plutôt le Geruch. parole. Schau nicht auf den Geruch, sondern auf Parce que das les Wort. paroles des sages, Weil die Worte der ce Ältesten, sont des décrets célestes. das sind wirklich sehr Ah, machtvolle papa ne sait Sätze. pas parler. Ah, Oh papa nein, parle ich weiß beaucoup. nicht. Ah, er redet viel. Non, Nein. bien-aimé. Nein. Pendant que je prêche là, Während ich am Predigen bin. parfois l'article peut boiter. Manchmal kann Mais ich die Dinge, l'onction aber die va te Salbung localiser. wird dich lokalisieren. Amen, Amen. Bien-aimé, Meine Damen und Herren. l'affaire de la bénédiction, Das heißt, die Segnung, c'est très sérieux. das ist wirklich sehr wichtig. Écoutez-moi bien. Hör mir zu. Ça n'a rien à voir avec ton diplôme. Das hat nichts mit deinem Diplom No. zu tun. Nein. Parce que dans la bénédiction, Weil in der Segnung, c'est là où tu vas rencontrer tout ce qui concerne ta destinée. es ist, wo du alles begegnen wirst, was dein Schicksal Ta longue angeht. vie, ta santé, tes Dein enfants, langes ton Leben, mariage, deine Kinder, tout. deine Hochzeit, Tu vas les alles. rencontrer là. Es ist da Peut-être drin. toi tu vois seulement quelque chose. Und du siehst vielleicht nur Mais eine derrière Sache. ça, Aber dahinter, tous les jours de ta vie. jeden Tag deines Lebens. Et pourquoi? Und warum? Parce que seulement Weil vous ne comprenez pas ce que l'onction peut apporter. ihr nicht wisst, was die Salbung nämlich bringen kann. Alors je termine là. Deswegen beende ich jetzt hier. Cinquième élément que j'ajoute, Das ist ein donc, kleiner Hinweis, la was ich gebe. prise de conscience de l'onction du Père. Das heißt, das Bewusstsein der Salbung des Vaters. Moi, je peux te oindre. Ich kann dich salben. C'est seulement une connexion. Das ist nur eine Je peux Verbindung. prier pour toi. Ich kann für dich binden. Mais ta destinée Aber dein n'a rien Schicksal, à voir avec moi. das hat nichts mit mir zu tun. Parce que vous êtes Amen. dans la lignée de cet homme. Weil ihr nämlich verbunden seid mit dem Vater, mit eurem geistlichen Vater. Même si vous recevez un grand prophète qui descend ici, Selbst wenn ihr einen großen qui fait Prophet tomber du empfangt, ciel, der vom Himmel tu runterkommt, n'auras pas l'héritage du wirst nicht den Erben bekommen, das par Erbe cet homme de bekommen, Dieu. weil Ce ne sont que des maîtres. das sind nur Dit Meister. l'apôtre Paul, il n'y a qu'un Ja. seul Père. Es gibt nur Il einen y a einzigen plusieurs Vater, maîtres. aber es gibt Donc, ganz viele nous contribuons Meister. pour votre avancement. Mais l'héritage de la bénédiction, Das Erbe des Segens, c'est le Père. das ist der geistliche Vater. Et ça n'a rien à voir avec l'âge, ni le diplôme, ni l'argent. Und das hat nichts mit dem Geld, Diplom oder Daher- Alter zu tun. Außerdem, La bénédiction das Segen a toujours été une sémence war immer eine Saat, qui est semée, eine qui va se Gerste, multiplier au centuple. was sich multiplizieren wird. Donc lui, il a ce qu'il a reçu. Er hat das, was er Et vous empfangen aussi, hat, vous recevrez pour multiplier. und ihr müsst es Donc vous multiplizieren. n'avez pas besoin de vous comparer à lui. Ihr braucht euch also nicht zu vergleichen C'est mit ihm. pourquoi il disait que vous avez reçu peu, mais vous allez recevoir beaucoup. Parce Deswegen hat er que gesagt, ihr habt wenig bekommen, aber ihr werdet mehr bekommen. la sémence finit toujours à se multiplier. Amen. Alors, Deswegen, l'onction est très importante. die Salbung ist sehr wichtig. Je vous donne une comparaison. Ich möchte euch einen Vergleich geben. Ésaü, Jacob. Esau und Jakob. Quand Isaac a béni Jacob, Als er Jakob segnete, il a fui. ist er abgehauen. Isaac était riche. Er war sehr reich, Isaac. Riche. L'or était là, l'argent était là. Gold, Geld, Les alles war brebis da. étaient là, les champs, Ganz les viele Schafe, plantations. alles. Jacob fuit. Jakob verschwindet. Mais regarde, Er rennt davon. Ésaü, comme en Israël, il connaissait bien la notion de la bénédiction. Und dadurch, dass Esau wirklich den Sinn der Frères et Segnung sœurs, verstanden, je peux vous choquer ce ich werde soir. euch jetzt schockieren. J'ai commencé le ministère. Ich habe mit dem Je Ministerium suis angefangen dans l'église de mon père, le Und ich war blanc, in der Kirche von meinem allemand, Vater. et j'ai mon église. und ich habe meine Mais la Kirche. chose qui m'a étonné, Aber eine Sache, die mich les überrascht hat, Africains qui étaient avec moi die Afrikaner, die mit mir waren, demandaient la guérison, die baten demandaient le um, mariage. die baten um demandaient le Hochzeiten, séjour. um die Heilung.
Quand je suis dans l'église des Blancs, Wenn ich in der Kirche von Weißen ils bin, demandaient la bénédiction. dann fragen die nun die Segnung. J'ai appris la notion de la bénédiction pas dans la Bible. Ich habe nämlich den Sinn nicht in der Bibel verstanden, der Segnung. C'est par ces gens. Es ist durch diese Leute. Victor, Victor. segne mich bitte. Sag Segne mir, mich. Ich brauche eine Salbung. dis-moi, ich brauche eine Salbung. Quand je vais à l'église chez moi, Quand je vais, wenn ich zu mir in die Küche gehe, pour mon séjour, prie pour mon mariage. bete für meine Vous regardez, Hochzeit. Versteht ihr, les seht ihr? Africains demandent Die Afrikaner fragen, les fruits de la bénédiction. die fragen die Les Frucht der Blancs Segnung demandent l'arbre de la bénédiction. und die Weißen bitten um die Segnung. Amen. Donc, les Blancs Das heißt, der risquent Plan. d'être toujours plus bénis que toi. Das heißt, die Weißen werden immer mehr gesegnet sein als du. Tu comprends maintenant? Verstehst du jetzt? Les gens qui venaient que je les bénisse sont des millionnaires. Die Leute, die möchten, dass sie sind sont Millionäre. riches. Die sind schon reich. Parfois, un directeur de la finance Manchmal à ein Mercedes, Direktor im il dit, Finanz Victor, der Mercedes, der sagt, bless Victor, me, bless me, bless komm, me. segne mich. Je dis, Oh, du sagst, mais ces gens, aber diese Leute, mais qu'est-ce que je vois ici? was sehe ich da? J'ai pris du temps à réfléchir. Mais Ich habe wirklich sehr viel Zeit verbracht, darüber nachzudenken. au départ, je pensais qu'ils sont cupides. Ich dachte einfach, die sind einfach nur... Jusqu'à ce qu'un jour, Dieu m'a dit, Bis eines vous Tages ne Gott mir gesagt comprenez hat, pas. ihr könnt euch nicht vergleichen. Vous cherchez les fruits Ihr sucht die Früchte et ils cherchent la semence et und sie l'arbre. suchen wirklich die... Amen. Alléluia. Amen. Alors ce que ton père dépose en toi, c'est la Das heißt, was dein semence. Vater, was in dir liegt, C'est ist die l'onction. Gerste. Es ist die C'est les Salbung. paroles. Es sind die Worte. Est-ce que tu as compris? Verstehst du? Alléluia. Amen. Alors Esaü Das heißt, a Esau. poursuivi son frère. Er hat nämlich seinen Bruder Mais verfolgt. il avait resté avec toutes les bénédictions. Aber er hatte doch schon die ganze Si Segnung. c'était toi, Wenn es du wärst. qu'est-ce que tu allais Was dire? hättest du gesagt? C'est bien, il est parti. Es ist gut, dass er gegangen ist. C'est comme ça, beaucoup de gens ont été persécutés dans leur famille. Es ist so, weißt du, viele Leute Il est profitiert haben, parti, der c'est Familie bon. sind gegangen, es ist gut. Il dit, ah maintenant, il a laissé la parcelle, il a Er laissé hat mir den l'argent. Part gelassen, ja. Non, Nein, non. nein. Écoutez, Hört mir zu. quand tu as l'onction, Wenn du die Salbung hast, je die Salbung. ne peux pas étaler parce que le temps est parti. Ich kann nicht so Les viel choses verlängern. que l'onction peut apporter. Die Dinge, die Mais die je vais Salbung te bringen dire, kann, ich sage dir. regarde la différence. Schau den Unterschied. Celui qui est resté à la maison Derjenige, der zu Hause avec geblieben toutes ist, ses richesses er hatte all die est en Reichtum train de pleurer. und er ist am Weinen. Jacob part, Jakob geht, un peu découragé. ein bisschen La première unmotiviert. chose que nous rencontrons, Aber die erste Sache, à cause de l'onction, wegen seiner Salbung, le ciel s'est mobilisé. das hat sich der Engel Dieu, mobilisiert. avec les anges, Gott mit seinen Engeln sont venus sind gekommen à la rencontre in die Begegnung de Jacob. von Jakob. Quand Amen. il a eu la vision, Als er die Vision bekommen Genèse hat, chapitre 28, Ja. à partir de 16, à partir Amen. de 16. La Bible dit que Jacob dormait. die Bibel sagt, Il a vu la Jakob schlief. vision de l'échec. Und er hat geträumt, er hat Dieu est gesehen. venu lui Er hat die rassurer. Engel gesehen, die runterkamen. Pourquoi es-tu triste? Warum bist du traurig? Tu es béni. Du bist doch schon La gesegnet. terre, si t'appartient. Das, der Erde J'ai gehört dit, dir. l'Allemagne t'appartient. Und Deutschland Le gehört dir. Patrice, Amen. Colombe t'appartient déjà. Köln gehört dir. Alléluia. Amen. Il dit, mais oh, Er sagt, oh, je ne savais pas. ich wusste nicht. Oh, bien aimé. Vous Aber, comprenez? wisst ihr, Donc il y a des gens Es gibt qui Leute, peuvent être bénis. die wollen Et ils ne gesegnet savent, sein. ils disent, je ne savais pas Aber ich wusste nicht, que cette terre, dass diese Dieu Erde, est là. Gott ist Je da. vais te dire Ich möchte aujourd'hui, dir heute sagen, Dieu est en Allemagne. Gott ist in Deutschland. La bénédiction en Allemagne. Die Segnung ist in Les Deutschland. richesses sont en Allemagne. Reichtum ist in Ça Deutschland. demande les gens Es fragt nur qui Leute, ont la vision de die l'esprit. eine Vision vom Gott haben. Ja, Qui ont la vision de l'esprit. die die Vision des Geistes Tu as haben. compris maintenant? Verstehst du jetzt? Tu as compris? Verstehst C'est du? pourquoi Dieu dit ça pour David. Deswegen sagst du für dein Leben, J'ai trouvé mon serviteur. ich habe mein Diener Psaume gefunden. 89, verset 21. Amen. Je l'ai oint. Und ich D'une salbe huile ihn. sainte. Durch ein Ma main le heilige soutiendra. L'ennemi ne pourra pas l'opprimer. Der Feind kann Il va toucher la mer. Il va toucher la terre. Et au verset 27, il dit ceci. Er sagt Lui, Folgendes. il m'invoquera comme père. Er wird mich et moi, herbeirufen. Und ich. je viendrai vers Und ich lui werde zu ihm comme un kommen. fils. Wie ein Parce Sohn. que l'onction Weil die qui est dans Salbung le cœur de fils. gibt ja auch den Herzen eines Sohnes. Quand tu as l'onction, Wenn du die Salbung ce n'est hast, plus toi qui vas chercher es Dieu. ist nicht mehr du, der C'est Gott Dieu qui suchen va te wird. chercher. Er wird Gott, Amen. Gott wird dich suchen. Amen. Pourquoi? Warum? Parce que l'onction, Weil die c'est Salbung, lui-même Dieu, es ist c'est selber son Gott. investissement. Und es ist eine Investition. Attention, Hör zu, ne Vorsicht. soyez
pas paniquer Hab keine Panik. aux circonstances. Oh, und Tu schwierige dois avoir la Situationen. conscience, Du musst wirklich l'assurance, durchhalten la und die conviction que Sicherheit und j'ai la die bénédiction Kondition, du Père. dass Gott sich darum kümmern wird. Quelque chose que les gens ne comprennent pas Viele de la Leute, bénédiction. dass die Leute nicht wissen, Lorsque Jacob a donné la tunique multicolore à Joseph, wo Jakob nämlich seinen multicolor Mantel gab zu seinem je Sohn. disais que tous les gestes du père envers son fils est prophétique. Ich sagte, jede Geste zwischen Sohn und Vater ist Même eine Jacob ne prophetisch. savait pas. Auch Jakob wusste es nicht. Même Joseph ne savait pas. Auch Josef wusste es Mais vous nicht. savez, Wisst ihr aber. c'était le manteau de l'onction internationale. Aber es war ein Mantel, das international war. Amen. Amen. Il ne savait pas. Wusste nicht. Le père a posé le manteau multicolore. In dem Moment, wo Tous diese ces Mantel gelegt couleurs-là worden sind, mehrfach étaient le pays all diese où Farben, Joseph, wo avec Josef ses ossements, mit seinen devrait ganzen- traverser. Oh, wo Écoutez la nämlich hergehen suite. sollte. Jetzt pass auf. Écoutez la suite. Die Fortsetzung. Les grands frères ont pris le manteau, n'est-ce pas? Die Ils l'ont déchiré. Und die- Mais l'onction reste avec lui. Brüder haben das zerrissen. Bakoki Aber die koboto Salbung la ist yo ihm geblieben. nyonso. Man kann die alles Babotoli wegnehmen. mobali. Man, ein Mann. Babotoli mongo. Das heißt Babotoli Geld. musala. Tant Arbeit. que l'onction est sur toi, Solange die Salbung partout où beigeht, tu iras, überall, wo du le ciel hingehst, te suivra. der Engel Les wird anges dich te öffnen. localiseront. Die Engel werden Je dich le déclare au nom de lokalisieren. Im Jésus. Namen Jesus. Vous avez compris? Habt ihr verstanden? Alors, écoutez bien, aimé. Jetzt hört mal zu. Jacob, à partir de qu'on a dessiné le manteau, Das heißt, Jakob hat mal seine il Mantel est allé zerstört. au pays de Mandia, Ist in einem anderen Land gegangen. premier pays. Erstes Land. Il est en Égypte. Ist in Ägypten. Et Jacob dit, Und Jakob sagt, pardon, Joseph, Josef sagt, pays de Mandia, das heißt, Égypte, il commence Und à Ägypten. traverser. Er Là où ses reist, frères er et son reist. père n'ont pas arrivé. da wüssten deine Brüder und Schwestern noch nicht. Et voici ce qui accomplit cette prophétie. Und jetzt hört zu, was das erfüllt, diese Attention, Prophezeiung. même Was Iku vor sich steht. Anayo, Selbst du. et kokokisa ba prophétie en Zambé. Amen. Même Tombo Nayo et kokokisa. Amen. Donc, Nio, ces akat Nayo, ça prophétique. Alles, was in dir ist, ist Même Souki prophetisch. Nayo, à non église, Auch ça deine Haare prophétique. sind prophetisch. Amen. Aïe, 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 aïe. Alors, Joseph vous mourir. Il dit, écoutez, Das heißt, je Josef sais que je sagte, vais mourir. ich weiß, ich Mais werde je sterben. suis sûr, Dieu Aber ich va bin nous mir sicher, délivrer en Égypte. Gott wird uns in Quand vous Ägypten irez, befreien. amenez mes ossements. Nimm meine Knochen mit. Vous comprenez? Amen. Josué était le petit-fils de Jacob. Et Josué pardon, war der de kleine- Joseph. Josué war der kleine Bruder était le von petit-fils de Joseph. Er war der kleine Sohn Quand von Josué Josef. marchait, il avait dans son sac les ossements Und als lief, de Joseph. hatte nämlich die Knochen von Josef. Pourquoi? Warum? C'était le signe de la foi. Es war nämlich ein Les Zeichen ossements de Joseph parlaient chaque jour à Joseph. C'est pourquoi Joseph a eu cette foi-là que personne ne pouvait pas détruire. Parce qu'il avait les ossements de son grand-père Das qui heißt, parlaient chaque jour. Alors vous savez, Wisst ihr, les ossements ont traversé tous les pays, die toutes les Knochen nations gingen que les über enfants jede d'Israël Nation ont und jede traversé Welt. Die jusqu'à Kinder Canaan. Israel La gelaufen prophétie sind s'est bis Kanaan. accomplie. Und die C'est là où Prophezeiung wurde erfüllt. c'est là où j'ai conclu mon message. Und damit Quand will ich tu jetzt as l'onction du abschließen. Père, Wenn du die Salbung des tu vas Vaters hast, traverser, wirst du wirklich tu iras laufen. loin, Wirst du tu weit vas gehen. iras loin, Wirst tu du iras weit gehen. loin. Wirst du Je weit vous gehen. assure, Ich versichere moi euch. que vous allez, voyez là, Wie ihr mich seht, c'est comme ça que la prophétie a accompli. es ist so, wie die Prophezeiung angefangen hat. Amen. Je croyais que tu vas acclamer Ich plus dachte, que du wirst ça. wirklich ganz laut klatschen. Non, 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 je croyais que tu vas Nein, acclamer ich plus dachte, que ça. du wirst mehr als das klatschen. Oh my God. Tous les enfants de Good News qui sont en ligne, Alle Kinder Good News Ministries, die online restez sind, connectés. Papa va prier bitte pour vous bleibt aussi. verbunden. Papa wird auch für euch beten. Amen. Amen. Assis-toi. Setz dich hin. Laisse que te fasse comprendre quelque chose. Lass qui mich s'est dir eine passé ici. Sache zu verstehen bringen. Vraiment, Dieu savait Gott wusste, qu'il fallait que nous recevions la bénédiction du Père. dass wir wirklich den Segen der Väter erhalten sollten. Je ne sais pas si tu as compris cet enseignement. Ich weiß nicht, ob du diese Lehre, diese Belehrung verstanden hast. Est-ce que tu l'as bien compris? Hast du die wirklich gut verstanden? Est-ce que tu l'as très, très bien Hast du compris? sie wirklich sehr gut verstanden? En fait, Dieu, Gott, par Papa Victor, durch Papa il Victor, nous a enseigné ce soir, hat uns belehrt, dans tout ce qui peut arriver, in allem, was passieren que kann, nous puissions compter que sur son esprit. dass wir nur auf seinem Geist sehen müssen. Ah, je croyais que tu vas célébrer Dieu. Ich dachte, dass du feiern wirst und die Hände klatschen wirst. Amen. Oh, est-ce que tu as bien suivi? Hast du das wirklich Ton verstanden? papa a dit, Er hat also gesagt,
Dans la bénédiction du Père, im Segen des Vaters, tu as besoin brauchst que du, le dass Saint-Esprit der Heilige Geist, te révèle la voix prophétique. dass dir die prophetische Stimme offenbart. Cela Amen. veut dire, Das bedeutet, tu peux être là, du kannst da sein, mais sans vivre la bénédiction. aber ohne Segen zu Pas parce que leben. le Père n'est pas, Nicht, weil der mais Vater parce nicht da que tu ist, ne comprends pas aber weil das nicht les moments, die Momente, les saisons, die Saison, la direction die Richtung, et comment la bénédiction va se manifester. wann die Segnung stattfinden wird. Hey my God, Amen. je ne sais pas si vous comprenez ces Ich weiß nicht, choses. ob ihr das versteht. Oh my God, Ja. Papa a dit Papa hat gesagt, que Jésus Jesus nous a empêchés de blasphémer contre le Saint-Esprit hat uns verhindert, dass wir schlecht über den parce Heiligen que Geist reden. lui-même est le produit du Saint-Esprit. Weil selber ist das Produkt des Heiligen Geistes. Amen. Yes. Si nous voulons Also wenn wir möchten, vivre les exploits wirklich du Großes sehen ministère möchten, de Jésus, im Ministerium von Jesus sehen donc möchten, nous devons considérer en premier müssen wir als la erstes personne du Saint-Esprit. den Heiligen Geist einsehen. Amen. Yes. Je ne sais pas si vous avez compris ce que Ich Dieu a weiß dit nicht, à Bible ob ihr 10 verstanden habt, was er gesagt hat. Dieu nous a dit, Das heißt, er hat uns à gesagt, partir d'aujourd'hui, ab heute, tous les modérateurs, écoutez, alle Moderatoren, Dieu hört nous a zu. dit. Gott hat uns gesagt, à partir ab d'aujourd'hui, heute insistons müssen wir dazu sur le beharren, Saint-Esprit. auf den Heiligen Geist. Amen. Yes. Donc, au lieu de chasser les démons, Statt die Dämonen zu vertreiben, insistez müsst ihr darauf que beharren, le dass Saint-Esprit der Heilige Geist, se révèle à nous. dass er sich in uns Parce que offenbart, s'il se révèle, weil er sich, wenn er sich et le offenbart, sorcier va fuir, dass die et la Dämonen, stérilité va die fuir, Sterilisation, et la maladie va fuir, Krankheiten werden et la pauvreté va fuir. die Armut wird Ah, je déclare sur toi ce soir Ich gebe dir, que le Saint-Esprit te baptise. der Heilige Geist dich Ah, tauft. je disais que le Saint-Esprit te Gebe der baptise. Heilige Geist dich taufen. Amen. Est-ce que quelqu'un écoute ce que Dieu a dit ce soir? Hat jemand verstanden, was Gott gesagt Et hat? papa a dit encore Papa hat auch noch gesagt, que nous ne prions pas Jésus, wir beten nicht Jesus, mais nous prions le Père wir beten den au nom Vater de Jésus im Namen Jesu par le Saint-Esprit. durch den Heiligen Geist. Amen. Yes. Est-ce que quelqu'un a compris? Hat jemand verstanden? Donc, quand tu pries par le Saint-Esprit, Das heißt, wenn du durch den Heiligen Geist le betest, Saint-Esprit, der Heilige par Geist, le nom de Jésus, durch den Namen te Jesu, révèle le cœur du Père. offenbart dir das Herz des Et Vaters. alors, en Das ist ce moment-là, in diesem Moment, l'onction die Salbung descend sur toi. kommt auf dich runter. Et papa a dit, Und Papa hat auch gesagt, Dieu Gott cherche sucht ceux qui ont l'onction. die Salbung haben. Mhm. Je ne sais pas si tu Ich comprends. weiß nicht, ob du das verstehst. Donc, en fait, quand quelqu'un a l'onction, Wenn jemand die Salbung ce n'est hat, plus Dieu, ce n'est plus l'homme qui va vers es ist Dieu, nicht mehr der Mensch, der zu Gott geht, mais c'est Dieu aber es ist qui Gott, vient vers l'homme qui a l'onction. der auf den Menschen kommt, der die Salbung hat. Amen. Amen. Pourquoi? Warum? Parce que l'onction, Weil die c'est Salbung, l'adresse de Dieu. es ist die Adresse von Gott. L'onction, Ja, c'est Salbung. comme le aimant Es ist wie qui ein Mann, s'attache au fer. der sich auf den Eisen festigt. Non, il faut interpréter en bien. Okay. Vous connaissez les aimants? Ihr kennt doch Schlamm. Aimant. Magnet. So, tu as un akota libende. Ja. Wenn du das neben Eisen tust, Ni les salema. es Les verbindet salema sich. ni. Donc l'homme est comme le fer. Das heißt, der Mensch ist wie ein quand tu as Eisen. l'onction, Und wenn du die Salbung Quand le hast, aimant vient, und wenn nämlich ça s'attache à toi dann directement. verbindet sich das nämlich Je mit dem Eisen. décrète et je Ich déclare deklariere, qu'à partir de ce soir, ab heute Abend que Dieu fasse de toi, möge Gott aus de dir, tes enfants, aus deinen de ta Kindern, famille, deiner des hommes remplis d'onction au nom de Jésus. Bild sein soll mit der Salbung. Ah, Amen. si tu dis Amen plus que ton voisin, Wenn du c'est toi qui reçois l'onction. bist, befängst du dieses. Amen. Est-ce que vous avez compris? Habt ihr verstanden? Et papa a dit, Und er hat auch noch gesagt, pour que le fils damit der Sohn reçoive la bénédiction, den Segen il empfängt, doit d'abord accepter l'ordre du Père. muss er erstmal die Gesetze des Vaters akzeptieren. David est devenu roi David ist König parce qu'il geworden, avait accepté weil er nämlich akzeptiert d'aller laisser hatte, la nourriture à ses frères. dass er nämlich das Essen seinen Brüdern gibt. Et par là, Und durch le das chemin prophétique der prophetische Weg de sa destinée von seinem lui a Schicksal rencontré. hat ihm begegnet. Amen. Est-ce qu'un fils entend ce que je Hat suis en train de jemand dire? das, versteht er das? Papa a dit, Er hat auch gesagt, souvent, meistens, c'est dans les épreuves es ist durch que Beweise, le Père met le fils, dass der Vater den que Sohn se legt cache sa destinée.
wo sich nämlich sein Schicksal verbirgt. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Vous comprenez? Versteht ihr? Donc, si papa te demande quelque chose de très difficile, Das heißt, wenn der Papa dich um etwas Schwieriges bittet, un fils ein Sohn, qui est sensible à la voix prophétique, der wirklich sensibel auf die prophetische il Stimme ist, comprend versteht er directement sofort, que ma destinée est là. dass da mein Schicksal ist. On dirait qu'il Oh, du hast nicht verstanden. Est-ce que vous regardez bien? Versteht ihr mich gut? Est-ce que vous regardez bien? Versteht ihr mich gut? Papa dit Joseph, Er hat gesagt, Josef, à cause de la tunique de son père, wegen dem Mantel seines il a Vaters reçu l'onction internationale. hat er nämlich internationale Salbung Donc il bekommen. est même arrivé là où son père n'est jamais Er ist arrivé. sogar dort angekommen, wo sein Vater nicht angekommen ist. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr mich? Donc quand le père Das heißt, wenn der Vater libère le manteau sur toi, befreit diesen Mantel auf tu dich, vas aller là où il n'est jamais du arrivé. wirst dort ankommen, wo er noch nicht Tu vas angekommen toucher ist. ce qu'il n'a jamais Du wirst touché. das anfassen, was er noch nicht Tu angefasst peux hat. entrer là où il n'est jamais entré. Eingehen, wo er noch nicht eingegangen ist. Est-ce que vous avez compris? Die verstanden? Moi aussi, Ich auch. j'arrache tout ce que Dieu a fait avec papa. Ich nehme alles, Là où il n'est pas arrivé, moi je vais arriver. da wo ich nicht angekommen werde, ich angekommen. Ah, tu n'as pas dit Amen. Ich habe Amen gesagt. Papa vient de dire, Er hat auch gesagt, maintenant ce qui m'a beaucoup impacté, und das, was mich wirklich Il sehr a aufgebracht dit- hat, er hat gesagt, nous, wir les Africains, Afrikaner, entre parenthèses les francophones, das heißt, die nous Franzosen, ja, demandons l'argent, wir fragen immer um Geld, les séjours. wir bitten immer um Aufenthalt. Dadi Mikolo Samela Ponangana soit promotion, Oh, bitte für mich, damit ich eine Beförderung bekomme. salaire mata, Mein Gehalt soll aufsteigen. patron nanga amonanga ina misa bolam. Mein Chef soll nur Gutes von mir sehen. Mais il a dit, Aber er hat des gesagt, millionnaires blancs, aber die Millionäre, die Weißen, PDG de Mercedes, oh, die Direktoren von Mercedes selber, ils ne demandent pas de l'argent, er bittet nicht um Geld. mais ils demandent la bénédiction. Er bittet um die Segnung. Good news. Good News. À partir Ab d'aujourd'hui, heute, ne me demandez plus rien. fragt mich um nichts mehr, bittet mich um nichts mehr. Oh, Si quelqu'un vient me demander, wenn jemand kommt, oh papa, contrat nanga, oh, Vater, mein Vertrag, wakozoyo, ich werde dich nehmen, natio na train, ich tue dich im Zug natino na Hollande. und ich nehme dich. Dis Amen. Sag Amen. À partir d'aujourd'hui, Ab heute, demandez-moi la bénédiction. bittet mich um das Ton Segen. amen est très faible. Dein Name ist schwach. Papa a dit, Er hat gesagt, le matériel, c'est le produit de la bénédiction. das heißt, das Materielle ist Mais die le Frucht des matériel n'est Segens. pas la bénédiction. Aber das Materielle ist nicht die Segnung selber. Mais la bénédiction, Aber der Segen, c'est la parole du Père es ist das Wort qui des se transforme Vaters, à une onction was sich umwandelt in eine Salbung sur le Fils. auf den Sohn. Hey. Tes acclamations sont très faibles. Dein Klatschen ist sehr schwach. Est-ce que quelqu'un veut devenir millionnaire aujourd'hui? Möchte jemand heute Millionär werden? Est-ce que quelqu'un veut devenir millionnaire Möchte aujourd'hui? jemand heute Millionär werden? Papa a dit, Papa hat auch gesagt, Dieu nous a donné l'Allemagne. Gott hat uns Deutschland gegeben. Ah, nazo comprendre bino te Ich bozo. verstehe euch nicht. Nazo pumbwa déjà bino bo Ich bin vandi. schon am Fliegen, ihr seid noch am Sitzen. Na yebi te boss. Ich weiß nicht, egal. Italien. Es ist deine Spur. Papa a dit, Papa hat gesagt, Dieu nous a donné l'Allemagne. Gott hat uns schon Deutschland gegeben. Il nous a donné l'Allemagne. Er hat uns Deutschland gegeben. S'il nous a donné l'Allemagne, Er hat uns Deutschland gegeben. c'est que nous a donné les banques de l'Allemagne. Er hat uns halt auch die Il nous a donné les entreprises de l'Allemagne. Unternehmen Deutschlands Il gegeben. nous a donné l'argent des Allemands. Er hat uns Geld von Il nous a gegeben. donné l'élévation des Allemands. Er hat uns nämlich auch die Je Erhebung Deutschland déclare et gegeben. je décrète sur toi. Deklariere auf dich. Sois béni au centuple. Sei gesegnet. Sois béni au centuple. Sei gesegnet. Là où les autres rampent, Wo die anderen toi tu vas commencer à marcher. wirst du lernen. Là où les autres marchent, toi tu vas commencer à courir. Du rennen. Là où les autres courent, toi tu vas commencer à voler. Fliegen. Au nom de... Rennen. Oh my Oh God. mein Gott. La bénédiction du Père. Segnung der Väter. Dieu m'a parlé aujourd'hui. Er hat heute wieder zu Il mir m'a dit, gesprochen. Ephraim, Ja, Gott hat zu mir gesagt, compte Ephraim, sur le Saint-Esprit. zähle auf den Heiligen Geist. Ne compte pas sur les gens, Zähle nicht auf die Menschen. mais compte sur le Saint-Esprit. Zähle auf den Heiligen Donc, Geist. après ces 12 jours, Nach diesen 12 Tagen je vais entrer encore en profondeur. werde ich noch in die Tiefe Je eingehen. dois connaître le Und ich muss Saint-Esprit. den Heiligen encore. Geist kennen. Alléluia. Amen. Si Wenn pour les autres, für die il n'y a anderen pas de la croissance, gibt es keinen mais Hoffnung moi und je Glauben. déclare,
Aber ich par l'onction deklariere, de Papa durch Victor, die Salbung durch que unseren Good News Papa sera la Victor, plus grande église de dass l'Allemagne. Good News wirklich die größte Kirche der ganz Deutschland sein wird. J'ai dit, ça sera la plus grande église de l'Allemagne. Sagt ihr, das wird die größte Kirche Et Deutschlands quand sein. Papa Victor reviendra, Und wenn Papa Victor il wiederkommt, prêchera devant 5000 personnes. wird er vor 5000 J'ai dit Leuten devant predigen. 10 000 personnes. Er wird vor Si 10.000 tu dis Amen très fort, que cela arrive au nom de Jésus. soll das auch ankommen. Amen. J'ai dit les Allemands seront sauvés. Ich sagte wirklich, Toutes les nationalités qui sont dans cette alle pays. Nationalitäten, die J'ai dit ils viendront dans cette église. in dieser Kirche kommen, Dans cette église, dieser Kirche, mes filles meine vont marier des ministres allemands. werden Minister heiraten. Ah, est-ce que quelqu'un écoute ce que j'ai dit? Verstanden? J'ai dit mes fils Sagte meine vont Söhne, marier des milliardaires femmes au nom de Jésus. werden Frauen heiraten, die Je le déclare dans le nom de Jésus. Ich deklariere J'ai dit toi tu seras un futur avocat. Ich sagte, du wirst ein Tu seras le futur juge. Du wirst ein Le futur PDG de Bentley. Le futur PDG de Porsche. Le futur PDG de Mercedes. Reçois la bénédiction au nom de Jésus. Amen, Amen. Toi qui me suis en ligne, reçois la bénédiction. Freund, empfange den Segen. Alléluia. Amen. Quand Papa Philippe reviendra, Wenn Papa Philipp wieder ça ne zurückkommt, sera pas comme ça. das wird nicht so sein. Et il sera fier Und er wird stolz et sein. content Und er wird glücklich qu'il n'a sein, pas fait un passage, juste un passage. dass er nicht umsonst gekommen Mais ist. son passage a créé des exploits. Aber sein Ankommen hat wirklich Est-ce que etwas tu sais que Großes ton bewundert. entreprise va ouvrir l'année prochaine? Soll ich dir sagen, dein Unternehmen wird geöffnet Est-ce que tu sais que ton entreprise va ouvrir l'année prochaine? Dein Unternehmen wird geöffnet À sein partir nächstes Jahr. d'aujourd'hui, Ab heute. que la bénédiction que je déclare sur toi, Dass die Segenwurst auf dich te prenne d'un niederkommt. salaire de 2500 Dass du ein à un salaire de 7500. auf Si tu dis 7.500. Amen très fort, que Dieu te le donne. Starkes Amen soll Gott dir das geben. Amen. Alléluia. Amen. Hey, Hey, hey Yahweh. hey, Yahweh. Pour finir, Zu enden, Papa a dit quelque chose d'important. der hat noch etwas Wichtiges gesagt. Il a dit il faut Er hat gesagt, wir que le müssen, cœur du Fils dass das Herz des soit Sohnes connecté au cœur du Père. muss mit dem Herzen des Vaters verbunden Vous sein. avez compris? Habt ihr Donc il verstanden? y a des mouvements Es gibt que le Père Bewegungen, peut faire. die der Vater machen Vous kann. n'allez pas comprendre, Ihr werdet das nicht verstehen, mais bougez seulement. aber bewegt euch doch. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Dieu peut nous demander des choses très difficiles. Er kann uns um schwierige Sachen bitten, Surtout si le Saint-Esprit vor allem wenn der Heilige fait Geist prouver que réellement tu comptes sur lui. möchte wirklich beweisen, dass du wirklich auf ihn Il zählst. te demandera des choses difficiles. Er wird dich wirklich um schwierige Sachen bitten. Que toi-même, quand tu regardes, Dass wenn du selber schaust, tu regardes l'église, schaust die tu Kirche dis, an, mais autre ça on est. du sagst, ach, wie sollen wir das machen? Si vous comprenez? Versteht ihr? Mais si nous comptons que sur lui, Aber wenn wir nur auf ihn zählen, ce qui est difficile das, was schwer ist, deviendra possible. wird möglich sein. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr? Je suis venu dire à un enfant de good news. Ich möchte einem Kind Good News Ce que sagen. tu avais vu que c'était difficile, Das, was du gesehen hast, das war schwer. Dieu les rend possible. Gott macht es möglich. Dieu les rend facile. Er macht es einfach. Dieu les rend facile. Er macht das J'ai einfach. dit Dieu les rend facile. Macht das einfach. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen. Alors, Papa Victor, Also Papa merci Victor, beaucoup danke, d'avoir laissé toutes tes occupations dass du wirklich all deine Beschäftigung liegen lassen hast. avec toutes les responsabilités que vous avez dans Mit dieser plusieurs ganzen églises Verantwortung, die du hast in mehreren Kirchen, pour venir nous bénir. damit du uns segnen kommst. C'est où? Alors, Also, j'avais dit, ich hatte gesagt, bon, je ne suis pas encore millionnaire, ich bin noch nicht Millionär, mais bientôt je le serai. aber bald werde ich es sein. Et je le suis déjà. Und ich bin es aber auch schon. Amen. Amen. On avait dit, papa, Wir hatten gesagt, Papa, quand Dieu nous donnera plus, wenn Gott uns mehr gibt, on fera des choses extraordinaires. dann werden wir wirklich unglaubliche Dinge tun. Moi, Merveille Ephraim Kind, Ich, Merve Ephraim je Kindu, vais honorer les pères ich werde die Väter jusqu'au ehren, dernier, jusqu'à ce que Jésus vienne. bis Jesus kommt. Je continue à les honorer et Werde à ich les sie honorer. ehren und ehren und ehren. Donc un jour, papa sera surpris. Eines Tages wirst du On überrascht vient sein. déposer une Jeep devant sa Und porte. man bringt einen Jeep vor seiner Un jour, Tür. papa sera étonné. Eines Tages wird er On te donne les überrascht sein. clés d'un appartement. Man gibt dir einen Schlüssel eines Un jour, papa Apartments. sera étonné. Eines Tages wird er Je dis, überrascht bon, sein. comme papa a grandi, hein, So wie Papa je jetzt lui erwachsen achète un ist, bateau kaufe ich ihm ein Schiff. qui fasse Und ses er macht eine vacances en bateau. Rundreise. Amen. Alléluia. Amen. J'ai besoin que votre Dieu Ich möchte, dass dein soit mon Gott, Dieu. dass auch mein Gott sein Là où soll. tu as souffert, Da, wo du que je gelitten ne hast, souffre pas. dass ich nicht leiden Là où soll. tu es passé par des difficultés, Da, wo du durch Schwierigkeiten gelaufen que je ne les bist, passe pas. dass ich das Je nicht ne tun vais muss. même pas vivre ça. Ich möchte das nicht erleben.
comme tu l'as dit, So wie du es il faut que gesagt le hast. cœur du Fils Der Herz soit des Sohnes connecté au cœur du Père. muss verbunden sein mit dem Herzen Voilà des pourquoi Vaters. Deswegen, ce cadeau a été acheté pour vous, das Geschenk wurde für dich gekauft, afin que vous puissiez nous bénir encore et encore. damit du mich noch mehr segnen kannst. Recevez la bénédiction. Empfang die Segnung. Tu as dit, Seigneur, au commencement était la parole était Dieu. Amen. Et cette parole Dieses Wort tombe sur la vie de tout un chacun dans ce ministère, comme la pluie wie das qui Regen. descend et qui ne rentre sans que nous puisse apporter du fruit. Amen. Père, Vater, je déclare sur ich deklariere Ephraïm, auf Ephraim, conformément à la bénédiction gebe ihnen den Segen, que Jacob avait déclarée. so wie Jakob auf seine Söhne deklariert hatte. Si ces yeux étaient ouverts maintenant, que cela soit ouvert maintenant. Wenn diese Himmel nicht auf war, soll jetzt öffnen. Je vois un flambeau derrière toi Und ich sehe ein Flamingo hinter. et je déclare soit un flambeau dans ce pays. Und ich également. deklariere sein Flamingo. Au nom de Jésus de Im Nazareth. Namen Jesus. Que tous ceux qui sont à côté de toi, Alle, die neben dir sind, qui seront fidèles die treu sein à werden, tes côtés, an deiner Seite. seront aussi des flambeaux qui vont marcher avec toi. Amen. Maintenant, je déclare Jetzt deklariere ich, tous les hôtels de l'Allemagne, alle die Hotels in les Deutschland. hôtels des antichrists, Amen. les hôtels des antichrists Die Hotels der qui Antichristen, s'élèvent contre les œuvres de Dieu, die sich qui gegen den s'élèvera Werk Gottes contre stellen, cette assemblée, die sich gegen diesen Werk, qui s'élèvera contre ces enfants. die gegen die Je Kinder déclare stellen. au nom de Ich Jésus, deklariere im Namen Jesus, esprit de confusion, maintenant, jetzt, que tout soit renversé, alles soll fallen, que tout soit renversé, alles soll fallen, que le chemin soit ouvert, dass der Weg auf sein soll, que le chemin soit clair, dass der Weg hell sein soll, comme tu as dit, so wie du gesagt hast. fraye le chemin, Nimmt den afin Weg, que mon peuple marche paisiblement. damit mein Et je Volk conclue in la Ruhe laufen bénédiction. kann. Und ich nehme den Segen, C'est dans le calme es ist et in la Ruhe confiance und in que Vertrauen. sera votre bénédiction. Und das ist Au euer nom de Segen Jésus im Christ. Namen Jesus Vous n'aurez Christus. pas à hésiter ou à forcer. Ihr Mais la müsst main nicht de Dieu forcieren. rendra les choses faciles. Amen. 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 Des